So yan na lang natira oh. Kabilis ubusin no. Pero yung mga natira magaganda pa din oh. Yan na lang natira. Saka may natira dito mga so yan na lang oh. Mga malalaki natira no. So yan na lang natira. Mas malalaki dun sa medyo good size no. Mahaba. So inubos na nila.